Dua na namaki voli mai ena vuku ni nodaru sere vou, sere vou kei Premium Bounty Rum. Bounty Premium Rum. Taste the spirit of Fiji. Ena veibogi kece sara mai na Moniti me yacova na siga Vakaraubuka. Vanuinui vinaka tu vei keda kece sara da nanamaki tiko yani ena vuku ni Fiji Day. E vei keda kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. E vakabula tu vei iratou kece, vei kemuni kece na lalawa ni dau duavata voli mai ena vuku ni nodaru sere vou. Vakabula tu yani ena, io, vei koya na imatai ni wekada, sa sarasara toka mai qoka, rua na wekada. Sa sarasara tiko mai, rogoca. Noda live video ena bogi nikua, ni like, share taka na live video qoka. Baleta dua na italanoa ni sere vakaciriloloma sara e tiko me da na rogoca mada ena bogi vinaka edaidai. Au nanuma ni toka dua na veiqaravi, Samu Turagatani, vakabula tu vei kemuni kece sara ena bogi vinaka edaidai. E, rogoca, rogoca, rogoca. Taste the spirit of Fiji. Ia, sa vakabula tu yani sara nikua na noda vanua, turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, kei kemuni kece sara na gone, ni dau nanamaki voli mai ena kena tavoci, talanoataki vei keda e dua na italanoa ni sere vou kei na ivakamacala ni matasere ena veibogi kece sara ni Moniti ki na Vakaraubuka. Ka cavuti tiko na vakavinavinaka levu vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona dau veitokoni voli vei keda kece sara ena vuku ni nodaru sere vou. Bula vinaka vei kemudou kece sara na sema tiko mai loma ni koro vakaturaga o Levuka mai Wailevu East. Bula vinaka vei Lekima, o tubuna o Elia. Vakabibi ga vei Movere Waqa Soko, na dauniyau ni tabacakacaka o Buca, kei koya na draiva ni lori ni wasewase o Wailevu. Taniela Liga Qaqa, na veinanumi e vukayawa sara tiko yani ena loma ni Liga Qaqa Bar mai Nauluvatu, vei turaga na tuakaqu o Viliame Liga Qaqa. Baci grog toka o koya ena bogi vinaka nikua, vinaka vakalevu sara tua na kena dau digitaki toka na Viti FM itokani ena veigauna kece sara. Ena vakabula tu yani vei kemuni kece sara na veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua, na vakabula tiko yani vei kemudou na ilawalawa dau duavata voli mai qori e vanua tani. Bula vinaka vei Diso Muri Naitege, nanumi na sere na vuvale na Ro Naitege mai na Vuniasi mai Naitasiri. Sera na Waqa, bula vinaka, kei Juqa Ranivalu, bula sia. Tamai, e tinai Gloria Racei, bula sia brother, e sister, bula sia. E brother, bula sia, vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ni duavata voli mai qoka ena Viti FM Facebook page. Rogoca, dua nomu likes, dua nomu share ena vuku ni italanoa da na rogoca ena bogi vinaka nikua. Vakabula tale tu ga yani vei Sakina Sabure, cola vina sara vata vei Tomasi kei Tukai, kei Insecure, kei Ifremi Asinate, veinanumi sara qoka o Bure mai FSC Lautoka. Sakina Sabure ena bogi vinaka nikua. Asinata Grace Qoqa, e Senilagi Lane mai Nadali. Dou bula vinaka. Vakatale kina vei Suliasi B Lomavatu mai Waqamata. Bula vinaka vei Seta Reki Bolaciri mai Navutulevu, Serua. Ka vakatale kina na Mosimosi Ba mai Varadoli mai Ba ena bogi vinaka edaidai. E rogoca vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai, na vanuinui vinaka tale tu yani vei Liga Qaqa Bar, vei Viliame Liga Qaqa kei iratou kece na nona ilawalawa ena bogi vinaka edaidai. Na sere eda na vakarorogoca ena bogi vinaka nikua, na italanoa ni sere mai vei iratou na Volasiga kei Veisailele. Rogoca vei kemuni kece na veiwekani na Volasiga kei Veisailele, vei keda na cauravou se goneyalewa. Au kila vuqa sara vei keda eda se ka lalai mai, eda sa dau rogoca tu na kena dau rogoci tu ena retio na sere qoka, na matasere qoka, na Volasiga kei Veisailele. Volasiga kei Veisailele, e kena iliuliu tiko ka dau ni vola sere kina o Iso Rokololo. Lewena tale ga mai na matasere qoka na Veisailele, dua tale ga na cauravou kilai levu ena noda Viti ena buturara ni veivakarautaki, sa i koya o Seru Tawake. Ia, noda sere ena bogi vinaka nikua, Domoni Koko Tuno. Domoni Koko Tuno, na sere qoka e katoni ena vola ni katokatoni ni Andrew Saranuku. Ka rau veivuketaka vata na kena biu, na kena vakatagi o Seru Tawake kei Andrew Saranuku. Ka rau lagata na sere qoka na iliuliu ni matasere na Volasiga kei Veisailele, o Iso Rokololo kei Seru Tawake. Na vakabula tiko yani vei Iso Rokololo, na iliuliu ni matasere na Volasiga kei Veisailele, sema tiko mai Naua, mai Namuka, mai Macuata. Vinaka vakalevu sara kena digitaki na Viti FM itokani ena bogi vinaka edaidai. Rogoca na italanoa ni sere Domoni Koko Tuno, vei kemuni kece na veiwekani, qoka na italanoa ni sere kei dua na cauravou ga mai na Babasiga. Na cauravou mai Mabase qo, ka ena 2003, veiqaravi tu mai kina ena veio bola balavu se na dela ni veinuku mai Senayai. Na cauravou ni Mabase qo ka, oya ena 2003. Oti mani, me vaka ga ni ra tu ga vakatagane, vakamataivalu, ena vuku ni kena colati galugalu tu ga na itavi mai Senayai. Lako vata, lako curumi tu na bula galili. Me vaka ni cauravou qo ka se bera tale tu ga ni dua tu na nona itau me tiko mai ena noda vanua e Viti. Oti sa mani, e dua na siga sa gole sara mai vua e dua na turaga ni Naitasiri. Qai mai vakaraitaka vei koya e dua na turaga ni Naitasiri, qai kaya vei koya, rogoca. E turaga tau, e dua na gone yalewa ni Naitasiri e gadreva tiko o koya me dua na nona itau me veiqaravi tale ga vaka-force, vakamataivalu, ka tiko tale ga i Senayai. Sa qai nanuma o turaga kai mai Vanua Levu me vaka ga ni nona vakamareqeta ni sa rogoca o koya ni dua na marama tau mai Naitasiri e vinakata tiko me dodomo se me dua na nona itau me tiko ena military. Sa mani nanuma kina o koya na turaga ni Vanua Levu qoka me sa na ciqoma o koya na naba ni talevoni ni marama tau me na qiriti koya mada. Me vaka ni 2003 se bera sara kina na Facebook, na volamata. Na gauna ya sa dau caka na veivolavolai, na ivola ya qai dau biuta e loma ni envelope na itaba me laki sarava se raica na kena itaba o gone yalewa, oti vakauta mai na ivola o cauravou, biuta vata tale ga mai kina kena itaba. Ka dau tu vakayadua sara na veiqiriti baleta ni gauna ya se bera kina na talevoni veikauyaki. Se gauna sara tu ni ko na talevoni makawa sara ya. Oti mani qiri o cauravou, sa ciqoma o gone yalewa, rau sa veivakabulataki, qai na gauna ya o gone yalewa e vuli sara tiko ga ena vuli torocake ena Univesiti ni Ceva ni Pasifika. O gone yalewa, e gone yalewa ni Sawanikula, Wainimala mai Naitasiri. Ciqoma na naba o cauravou, qiriti gone yalewa. E taluva e dua na icolacola levu vei cauravou ena nona dau rogoca tu ga na domo i gone yalewa ena veigauna kece sara ni suka mai kina na cakacaka. E vaka ni laki tu voli ena buca ni valu. Na itaba kei gone yalewa laki ciqoma e vakamareqeta, e biuta vinaka me rawa ni kua ni dua mada ga na tiki ni duka lailai me lutuma na itaba kei gone yalewa se na ivola e dau vola yani o gone yalewa. Vavoleka sara tu ga na dua na yabaki na veiqaravi mai Senayai. Sa tekivu me qiriti kina o gone yalewa, volavola yani vua, vakaraitaka yani vua ni dua na tauvimate levu e sa tarai koya tiko. Qai dau vakamosi yalo tu vei cauravou qoka na gauna qai dau qiri tiko mai kina. Sa rogoca na caca vukavuka ni nona vosa na gone yalewa totoka qoka mai Naitasiri. Ni sa dau caca vukavuka na nona vosa baleta ni sa tauvi koya tiko na tauvimate. Oti mani, ni vo tu ga e vica na vata na vula me sa suka mai na veiqaravi mai Senayai o cauravou, sa qiritaki tale yani vua ni sa mai vakacegu na nona daulomani se sui ni sarisari se o gone yalewa e dau vakavuna tu me oti tu, me oti me taluvi koya na icolacola bibi kei na ivakanananu kei na loneliness mai na vanua levu o Senayai. Sa dua na ka na mosi vei cauravou, sa qai vakaraitaka o cauravou, gadrevi me bula sere qoka. Me vakaraitaka o cauravou, dina ni o sa gole noqu daulomani, ia mo kila vinaka tiko ga niu se domoni koko tu no. E a vuna me yaca ni sere tiko kina ena bogi vinaka nikua, Domoni Koko Tu No, mai vei ratou na Vola Siga kei Veisailele. Ia sa vinaka vei keda kece sara na veiwekani ni sema tiko mai qoka ena Viti FM Facebook Live ena bogi vinaka nikua. Daru na sarava live tale ga na italanoa ni sere qoka, Domoni Koko Tu No, mai vei ratou na Vola Siga kei Veisailele ena bogi vinaka nikua. Au gadrevi iko na wekaqu dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka edaidai, me rawa ni sarava tale ga o ira nomuni itokani na italanoa ni sere vakaciriloloma, vakamosi yalo ni Domoni Koko Tu No, mai vei ratou na Vola Siga kei Veisailele. E vei keda kece sara veiwekani ena yakavi vinaka nikua. Ia daru sa na sarava live sara mada yani na italanoa ni sere oqo. Soqo na tu veiyawaki. Univesiti ni veivakavuvuli. Sawani kula o kena rosi. Ani noqu daulomani. Ia, vakacuruma madina ni talanoa ni sere ni Domo ni Koko Tuno mai vei ratou na Vola Siga kei Veisailele ena bogi vinaka nikua. Da na cavuta na vakavinavinaka levu vei Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nona veitokoni ena vuku ni noda sere vou ena bogi vinaka edaidai. Ia vei kemuni kece sara veiwekani rogoca, dua nomu likes, dua nomu share ena bogi vinaka nikua, mo rawa ni oka ena vuku ni kena tarai na icocovi na loma mai vei Bounty Premium Rum, dua na kateni ni Bounty Premium Rum, rawa ni memu sava ni yaqona vinaka sara ga ena bogi ni Vakaraubuka sara ga oqo. Ia vei kemuni kece sara veiwekani ni sema tiko mai ena bogi vinaka edaidai. Ia nomuni toka dua na veiqaravi, Samu Turagatani, Namaka na Taro, ni oti sara ga qoka, vinaka vakalevu. Bounty Premium Rum, Taste the Spirit of Fiji, ena vuku ni nomuni veitokoni me rogoci rawa kina na italanoa ni sere, Domo ni Koko Tuno.